Hello bayarok, jotono nanti berkaham. Jung tini boro thanglainya nai. Monuwo thanglainya nogo ke jung ke to daily no fiber ke thangpurong thong fiberong thong di bor ni train bai mang thango. Ke sini train phainai 11:42 ke jung ke to sokbai tongkha 11 ono tai 40 minit nai singna nangnai 11:20 baji kata 11:20 asung thanga diba nasimang 11:20 baji katai 20 minit 22 minit nasingui tong layo buphang tola wa asuk laijak phigung motor suka kolam tunya nata jungo phaike o buphang tola mang iko o buphang tola o mang asuk tong layo oh station tini asuk borok bi rok nugya kisa kesang no jongke to tiket ke to online tin yukat khaijak sleeper tiket salah satu kakak bono jandala kinaro nai rimane bagai ani beso 47 number nga ani ke 41 nga kokre ai pun ekta khotolo na kala nai dappa okay tren rok phaike phunuga no nai tong di si deh masuk lai thangka ang tini selap li yo apa dah munti kanai mau apa hah esto Anda John ya jangan lagi nak samne itu bisa kau jadi nah itu sorry bro mana orang mana ini kah apa nang sakati serius deh yang finally seat man kaso ani seat hoke to I koro nah tapi penang orang bisa jaga tunggu termasuk itu yang kabar kalian jaga usanai tahu nasi nih terang coli sunai coli kah ini mah free yang lain station aku nih borok bang mani medicine mudia boleh terus ya बहुत मायक क्या tarik ke sana tan dikir gol tan dikir ya wa 38 degree Hingke bayarok tabuk khechung nogo sokbayoi res rok khayoi mai tui chabayoi
iko ang tabuk waga daruna nai tongo hingke gondak nabai kha tabuk mai na oinai Besok magurok ka. Besok magurok ka. Ih, karo. Main na tang nai. Ang lohon ate tharuk satu pejon do. Selo. Kuluk liya ke ba. Duita wag nigla. Diki, terang lo. Iko nai di wak mang ni tong bubong ni ada sagang na ayang si kopi kena pai tong kabule si masa ni bantau ayang go si habi tong ka takari Pak suka beli bukong hari makol cung mani kotor. Ih konai di masa bersau jong ka. Bakete kisah si kono. Bakete sa kotor baban ka adar bukbang maru. Tabukhe ang bai manai ani boprongjok jong khorok ni khayui mono thangi tonglayo tini angkha kakani sraddo phungo hingke phungai sri sri no ma babo te ani bwsai borok sakang thanglaiga hingke tabukhe jong ani boprongjok bai kunui thangi tonglayo hingke norokno sogui ke phunogan manai tongdi. Oh, teri. Kunung ya. Kunung ya, sai manu. Takap deh lagi cakap tuh, roboy buni. Laci ya? Dari le, itu kurang zakta no. Kunung ya? Ini cuma sundro baik kan? Hai pana bom munis togo botol pala. Oh boya yang salah gitu. Dukunang takata. Oh mau tahu mau bahan sana deh. Kolom mana? Hingke bayarok tabukhe chung nogo sokpai kha phungo thangmani chung duita rogono aro nyongkhorka hingke tabukhe nogo sokpai kisa rest khailaimani agolo iko chung anaros khaglainya phaijak
thế bây giờ mắn khá ồ cái thay bưởi mắn khá bla có món mang à bác hành nó có món nào sốc thôi có món cha nó mới dùng giặc của thùng xịt ta mỏ có sợ bố có ồ có bà tôi đi con nông ya phải đeo khá dễ mắn mình cả hâm luôn bố ta mổ của thùng này khi không lấy lá nè phải đeo thế nhằng nhá đi coi nó cái chứ thằng bụi hoa nó trong thông cô thùng đè ê cô thùng cái tôi đi cô thùng cái mos đen khai cho nên thầu mos phụ lấy cho nên thôi lấy thầu có nó giặt cả không thế là anh nó bác sẽ để nó bay cái lắc tôi đang nó bác sẽ để cái sẽ để ấy thay sẽ để thay sẽ cô nông nhá rebis geran galaxes bako đo này cái na ye cái khang sang kha aram nang dal cholo collection này ये con này đi em đi iko iko thay ba orang ton đi thay ba khagi đi phega oh my god ha finish luman apa sang afro kere mono thangja sang afro dozar bai lip lang kha mono thangja yang ro rimalia yang ro ria ko gudau pesta ni mari sini joto xong khai này khai đây tông oh my god iko chinoro samung tangnai ro borok watan thei kongni phairi ri phemani je obona tabuk sanamai ri sinai obo bai tamo bai si songnai khamu bufang mukhumo obo khakmani bo u thakao jram sakao ongkomani obo bo chinoro samung tangnai ro check khabai ke rakhai ri rikha upload video khaijak liata iko bufang mikhumo oboke fungoban mani inke yang go tongo muya jendrong no kong ni funung mani abno karibo olotai bo manjak haipan aboke video khaijaglia inke obo fungoban mani oboke ta sojak robjak no ke tabuk last taibo haino hai bufang mikhumo manjak norokno funogano iko oboke suya ko obo tabuk sobai sinai sanambai na kha inke mileui songsinai fungoman mani bai tabungan mani bai iko songoi tongo inke bayarok tinin bagani blogoron mathakjak sinai chong sadin linogma phaimani reason hinke kakani sraddoni bagai ma phaimani simiao hinke chong khana ke khumlongo kipil sinai abono tini oron mathakjak sinai noroi malai next vlog bye bye.